Kulumak lishabil esili kwa Jesucristo ho isibaong San Lucas. Nashkiat kahkui reeb litenamit. Naknikiril kunak chokl lina elchak sa rokeb saqe. Sa humpad nikitye. Chal trelihab. Utfoka nakulman. Utnak naapung chakli ik sash sakleb ik nikitye. Tiqakruli kutan. Utfoka nakulman. Esh akapagal u. Wila esh nikinash kebal retal ru ichoshachot. Kaput nakinkane ke retal eblikutanay. Kaut nakinkane ke tsilrish ejunes karu uspanunkil. Nakyokat chishik rikin lakrakol atin akuchpen lishik na ilok akwe. Ke achol chishkampal akwip sa usilak rikin sabe. Mare anchal tatskelo chiru lakrakol atin utlakrakol atin tatskastesi sa ruk listak lichakram. Utlistak lichakram tatske sa tsalam. Inki akwe nakinkatat elchakaran tohretal ta tohrish chishkunit lakas. Ratin likakwa Indano kapakwa Yesus.